Parole d'actualité sur Radio Côte Caraïbe. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Wi, mésyé é dam, byen bonjou, byen bonswa, selon a kilè zòt ka jwenn nou. Zò asi Radio Côte Caraïbe, é jòdla, adan Parole d'actualité, nou avè misyé José Gérard Toussé. Kidonk, sé on moun ki chantè, solis, bariton, kon yo ka di an fransé, spésyalizé an chef de chœur, coaching vocal, é jistèman, i vin palé nou d'on fòmasyon kè i kay mèt an plas sé jou-lasa, a pati dè 6 novanm jous 1 févriyé 2024. Byen bonjou, ka nou fè? Byen bonjou tout moun ki ka kouté bèl radyo-lasa. Nou anlè Côte Caraïbe, é sé radyo an nou, é an pa té ko vin a kaz an nou, mé la, jòdla an rivé. Ou a kaz a'w, ou byen rivé. Alò, vitman présé, nou kay rantré an biten-la, paskè sé vré kè tan-la ka pasé vit é nou ni onlo biten a di, nou té ka di sa talè-la ansanm. Adan on entèvyou an 2021, ou té ka di kè dépi moun-la fèt, avan menm i palé, i ja ka chanté. Ès ou pé èspliké nou sa? Po, ou ay chèché zouti, wi. Sa byen, sa byen, sa ka montré kè nou adan on démach ki plito pwofésyonèl. Non, éfèktivman, avan on moun fèt, i ja adan konèksyon avè sa nou ka kriyé son. É paskè son, sé on biten kè ou ka tann, mé sé on biten kè ou ka résanti. Donk, son-la kè ou ka tann la, sé alafwa on vibrasyon é on frékans. Lè sé on frékans, nou anlè on radyo, nou sav tèl frékans ka korèsponn a tèl aksè, a tèl lign, a tèl konèksyon. Donk, si ou pa branché anlè frékans-lasa, ou pa ni enfòmasyon-la. Donk, éfèktivman, lè ou ni bébé-la ki ja an vant a manman'y, i ja an konèksyon avè nosyon a chanté-la. Mé li poko ka émèt dé son li menm, mé i ja adan larèl a chanté-la. Sé pou sa nou ka konséyé lé manman é lé papa palé é sitou chanté ba sé timoun-la. Paskè zòrèy a'y ja ka Ja paré pou i tann. Non, zòrèy pa paré pou tann, mé zòrèy a'y ja an fòmasyon, mé sé kè adan sèvo a'y ki an fòmasyon, i ja ni posibilité dè réyaji pa rapò a sé vibrasyon-la kè i rèsèvwa la. Donk, sa ka dépann a ki moman son-la ka émèt adan vant a manman-la. Si i près a tèm, ou ni plis chans kè zòrèy-la pèmèt li réyaji, mé vrèman, i plito adan on ben ki ka pèmèt li rantré an konèksyon avè lé vibrasyon. Mé sé kon lè ou ay adan dlo, ou ka tann kanmenm dé bri an dlo-la, mé ou pé pa ni on enfòmasyon distenk, mé ou pé santi vibrasyon a dlo-la. Alò, kidonk, vou menm, an ki jan ou rivé a vin chantè é chantè pwofésyonèl? Ka ki mennen'w a sa? Ében, ou sav, dan lavi, ou ka pran dé chimen, é sa ka dépann pou ki biten ou ka pran chimen-la. Èskè ou ka pran on chimen kè yo pwopozé'w? Èskè ou ka pran chimen paskè sé sa ki ni kòm chimen, oubyen ou ka pran chimen ki ta'w, ou fèt pou chimen-lasa? Donk, an ké di kè sé le domèn-la, sé larèl a lavwa ki vin twouvé mwen, paskè mwen sé on moun a la baz ki ka chanté fo, pou onlo moun. Mé yo ka di ou pa di ou ka chanté fo, ou ka chanté. Ah, ou ni enfòmasyon osi. Donk, wi, sé sa moun ka di. Mé si on moun ka chanté fo, ében, lè i pa ka chanté fo, i ka chanté vré. Donk, an plito ka chanté vré. Dakò. Mé èskè jis é enjis sé menm biten ki fo? Donk, sé tout on déba, é an ka pansé kè sa mérité boujé si sa, paskè sa ka dépann adan ki kilti ou yé, sa ka dépann an ki larèl ou yé, sa ka dépann an ki nòm ou yé, paskè yo ka palé dè plizyè frékans, 440, sé dyapazon-la, mé avan, i pa té ni dyapazon. Lè ou ka alé dan mizik tradisyonèl, yo ka ni dé nòm ki pa parèy, pa menm biten. Lè ou alé dan sèten péyi, an End ou dan dòt péyi arab, ou ka twouvé avè dé tonalité, dé demi-ton, dé quart de ton, dé huitième de ton. É nou, an Frans, an Ewòp, adan règ-la kè yo ka enpozé nou la, piskè nou, nou sé Afriken a la baz, règ-la yo ka enpozé nou la, yo ka mété nou pito si demi-ton é ton. Donk sa ka fè sèvo an nou travay on jan é an menm tan sa ka pèmèt kè nou ka rantré adan larèl. É sé souvan kè lè moun ka kouté moun ka chanté gwoka, yo ka di kè i ka chanté fo, mé yo pa ni konsyans kè moun-lan, a sèten moman, ka glisé si on uityèm dè ton, i pa fòséman anlè ton-la. Donk nou ni onlo travay a fè antan kè pèp otantik, an ka kriyé sa konsa, piskè nou sé on pèp ki apa, Lagwadloup. É donk, jistèman, an ka fè on fòmasyon, sé pou nou pé sa ni plis zouti é sitou ni plis moun ki ka pousé on réflèksyon si ka ki lèksprésyon oral, ki vé di chanté ou palé. Alò, pandan nou asi larèl-lasa, mé an anvi, kòm ou sé on èspésialis, é dépi sé son, vwa, ni mizik adan, adan zafè mizik-la, nou tann onlo pawòl pa rapòt a zouk. Lè ni dé artis ki di yo pa enmé zouk, yo hay zouk. On pawòl osi ka di kè, pa ègzanp, Aya Nakamura ki ka vin talè, sé zouk i ka chanté. Kijan, finalman, adan jan ou ka èspliké zafè a son-la, ou ka pé sav, paskè sé kèlkèpa on mank dè konésans ki ka fè kè moun-la ki di ou ka chanté fo, ou pa chanté fo, oubyen ou ka chanté ki stil dè mizik. Donk, vwala, ka i ka pèmèt nou dè sav ola nou yé, adan ki larèl nou ka dansé. A pa fòséman mank dè konésans sèlman, sé sitou on sòt dè kondisyonnman. Paskè si zòrèy a'w abityé a tann, pa ègzanp, lè an té piti, fanmi an mwen pa té ka pasé mizik a kaz, radyo té prèskè étenn. Donk nou té ka kouté radyo dè tanzantan. Mé poutan, lè an vin a kouté mizik klasik, an pa té ka konprann mizik klasik, donk sa té ka anniyé mwen. Donk lè an dévlopé on fòm d'ékout, an konprann langaj é kòd a mizik-lasa, an mété mwen plis adan on kapasité a konprann mizik-la. Sé kon lo moun, lè yo ka tann gwoka, yo ka las èvè gwoka-la, paskè yo pa ka konprann li. Donk sé on mank d'ouvèti, mé san oryanté vè on lòt déba, anlè on lòt sijé, an ké di kè mwen, dépi an rètounen an Gwadloup an 2016, i ni on biten ki ka entérésé mwen onlo, sé dè palé dè sa nou ka kriyé la dékolonizasyon vokal. Paskè vwa on moun ka mennen on moun adan onlo, onlo, onlo biten, mé plis biten kè sa i ka imajiné. É adan vwa a'w, kon ou té ka di nou toutalè-la, i ni onlo biten ki ka pasé. Alò, si an ka byen konprann, lè ou di dékolonizé vwa-la, sa vé di nou pran on stil ki pa tan nou, pou nou pé palé ou pou nou pé menm èsprimé sa nou ka santi? Ben, a pati di moman ou ka konswa kè nou adan on sosyété ki ka pòté le non de mondyalizasyon, ou ka vwè kè nou anlè on larèl a, yo ka éséyé fè kréyé on biten inifòm, ou ka vwè kè nou anba présyon a lé médya, é ou ka vwè kè avan sa, i té ni tout on stratéji ki té mété an plas pa rapò a la dépatmantalizasyon, pa rapò a Bibidòm, pa rapò a jan fanmi an nou lévé, pa rapò a jan yo transmèt nou rèlijyon-la, ki rèlijyon yo transmèt nou. Sa vé di kè lè moun ka pòté on biten ba'w, yo sav poukwa yo ka pòté'y ba'w. Donk, lè ou ay lékòl, ou aprann dé biten, si on péyi kè ou pa an rèlasyon avè'y, ou pa konnèt li, é ki fè kè sé près, si nou pa fou, si nou pa vin fou, si tout pèp-la pa vin fou, sé paskè nou fò. Paskè avè tou sa yo mété an tèt an nou, nòmalman, nou té dwèt pi malad ki jan nou malad la. Donk, sé kontak an nou avè sa nou yé, kontak an nou avè lanati, ki ka fè kè nou rété doubout é nou plis doubout ki doubout aprézan, paskè zyé an nou ouvè. Alò, pou réponn a kèsyon a'w, ében, i ni éfèktivman on mank dè konésans, mé ki fòm dè konésans? Èskè sé on konésans dan le sans a sa ou ka aprann adan liv, oubyen sé on konésans a pati dè sa vou menm ou ka bay dan le sans de la naissance avec, naître avec, pou bay an fransé. Lè ou fèt avè on biten, lè ou lévé on biten, lè ou èkspérimanté on biten, ou ni on konésans diféran kè si on moun pòté on enfòmasyon ba'w adan on liv, ou adan on film, ou adan on tuto. Paskè sinon, tout pwoblèm a tout moun té réglé, d'un point de vue vocal, si lè ou li liv-la, ou ka konprann li. Sa pa ka fonksyoné konsa. Dakò, alò jistèman, nou ka tann pi plis, en, tout kalité coach, coach de vie, coach sportif, ka coach vokal-la ni an plis, oubyen ka i ni ki tay é ki ka fè ke sa enpòtan dè jòdla dévlopé on fòmasion kon tala coach vokal? An fèt, kijan nou ka défini le coach? Coach-la, antouka, pou mwen, sa an ka ba sé zélèv-la kòm définision, coach-la, sé on moun ki la pou fasilité kliyan-la ou zélèv-la a rankontré li menm. É ou ka mété'w a wotè a moun-la pou pé sa akonpanyé'y. Sa vé di ke ou ka mennen'y, ou ka fè on chimen avè'y. Ou ka fè on chimen avè'y, mé ou pa ka fè chimen-la an plas a'y, ou pa ka enpozé'y on chimen. Alò, d'un point de vue vocal, si nou ka palé o nivo vokal, fò nou konprann ke wòl an nou a pa dè mété moun-la adan sa nou ka pansé ki bon pou'y, mé sé mennen'y a dékouvè li menm sa i adan. Paske an enmé di ke on moun pa ka vin chantè, sé on moun ki ja chantè, mé i pa sav. An ké di osi ke i ni moun ki ké di ke yo, lè yo ka chanté, yo pa sav ègzaktèman kijan pou yo pozisioné yo, mé ou pé pa sav si ou pa èkspérimanté. Donk, wòl an nou, sé dè pèmèt moun-la a dékouvè sa i yé atravè li menm, atravè vwa a'y, é sirtou adan on konfò maksimòm. Alò, lè an koumansé gadé ka ou ka fè é ki objèktif zòt mèt zòt adan larèl-lasa, an vwè ke finalman, coach vokal-la, paske nou ké toujou pansé a on chantè, mé pou mizik osi, mé an menm di tan, an vwè ke sé pou dòt moun, ou finalman sé pou tout moun. Absoliman. Paske ki moun ki ka fè lékòl, ki moun ki an politik, absoliman, é ki moun ki ka, ében, fè radyo kon nou menm. Mé wi. É menm adan domèn lasanté. Èspliké nou sa. Lè ou ka di domèn lasanté, i ni on domèn ki trè, trè, on gran, gran domèn, i ni anlo, lo biten ke ou pé di si lasanté. Paske lè ou ka di dans le domaine de la santé, an ké di le domaine de la santé toujou prézan. Paske lè on moun ka èkspérimanté vwa a'y, ka dékouvè vwa a'y, ka rantré an kontak avè li menm, i ka aprann li menm a oto-réparé pwoblèm a'y o nivo vokal. Donk, sé déja on oto-édikasion ke moun-la ka fè. Ou ka di sé on médikaman? Lè i konprann sa i ka pasé andidan a'y, sé on médikaman? Sé plis ki on médikaman. On médikaman, sé on biten ke ou ka pran. Mé la, nou adan on domèn ke sé adan vou menm ke ou ka fè on oto-gérizon. Donk, ou ni aspè-lasa pou di, pa ègzanp, nou pé réfléchi, nou pé pozé lakèsyon, kijan on moun pé ni on vwa sèn, ni on santé vokal, mé nou pé alé osi adan larèl a ka lavwa ka pòté adan dimansyon a dévlopman a on moun, d'un point de vue physique, expression, mé d'un point de vue a nanm a moun-la, é d'un point de vue spirituel, paske lòm pa fèt sèlman èvè sa ou ka touché, é tout moun sav ke ou pa ka touché on émosyon, mé on émosyon ka touché'w, ou touché pa on émosyon. É ou sav osi ke nou ka réfléchi, é nou ka ni dé zanvi é dé lidé si dé biten. Donk, domèn-lasa trè laj, é an ka fin èvè aspè-lasa, lè nou ka palé dè lavwa, nou kay adan larèl a sé pwofésyonèl a lasanté-la, paske lè ou sé on pwofésyonèl a lasanté, kijan ou ka kominiké malad a'w, sé èvè vwa'w. Si vou menm, vwa'w ja on jan kwensé, ou ka transmèt strès adan vwa'w san vou menm ou sav, olyé ou édé malad-la a alé pi byen, ou ka riské dè mété'y plis an difikilté. Si nou ka palé dè akonpanyé moun ki an prizon ou akonpanyé moun ki an difikilté dans le cadre de sa nou ka kriyé l'insertion et autres, donk, i ni onlo, onlo, onlo travay a fè. Sé pou sa ke an ka swété ke i ni an Gwadloup, antouka, pou lenstan, paske nou si Lakarayib, an Gwadloup, ke nou ni sifizaman moun ki pasé pa larèl-lasa, paske vwa a on moun sé on chimen a sans a vi a'y. Dakò. Alò, kòm nou ni onlo biten a di, fò nou palé osi dè fòmasyon-la. Nou ka fè on ti kanpo vit fè, présé, é apré sa, nou ké palé jistèman dè zafè coach vokal-la. Kijan moun-la pé pran konsyans dè sa i ni avè fòmasyon-la, é on fòmasyon ki kalifyan. Nou ka fè on ti kanpo é nou ka rèvini on fwa. Parole d'actualité sur Radio Côte Caraïbe. Wi, mésyé é dam, kon an ka di zòt, zòt adan Parole d'actualité, nou avè José Gérard Toussaint ki, yo ka di coach vocal, yo ka di chantè, yo ka di, anfen, antouka, sé on pwofésyonèl a la vwa. É jistèman, i vin pi mété an plas on fòmasyon a coach vocal pou moun ki anvi ay pi lwen. É jistèman, yo ki pwofésyonèl ka akonpanyé moun, ka mèt yo akoté a yo pou yo ay pi lwen adan vwa yo. Alò, pou vou, dè sa an konprann adan tout chimen ou ja fè, en, sé lékòl a Richard Coste ki mennen'w la. Si ou pé nou palé dè sa. An pé di kè sa ki twouvé, sa ki pèmèt mwen vréman twouvé chimen-lasa, sé lékòl a Richard Coste. Menm si an té ja pran dirèksyon-la, mé an té ka chèché. É on jou, an rankontré Richard Coste adan masterclass. É tou sa i té ka fè moun-la viv, an té ka vwè, an té ka konprann. Mé an pa té sav kijan mwen twouvé solisyon-la, mwen mennen'y la li té ka mennen'y. É an twouvé sa èkstraòdinè. An pa té ni lajan, mé an chèché lajan la i té yé, paskè an di kè sa two, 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 two bèl. É i fè la démonstrasyon an kèlkè minit kè on moun, kèlkèswa pwoblèm-la, i ka pòté on solisyon gras a échanj-la kè i ni avè moun-lasa, i ka pòté on solisyon pa rapò a pwoblèm-la ki ni. É mwen, an ka di, sé an larèl-lasa nou yé, paskè sé on fòmasyon ki ka pèmèt moun a vin dé zèkspè dè la vwa, paskè nou ka asi dé baz ki fondal o nivo pédagojik, nou ka asi dé baz ki fondal o nivo anatomik, fizyolojik, nou ka bazé nou anlè dé enfòmasyon ki ka tyenn kont dé dènyè dékouvèt syantifik, swa dan la kominikasyon, swa dan mékanism oubyen la dékouvèt dé zouti-la menm kè nou ka kriyé aparèy vokal-la. Paskè an ka fè on diférans ant on aparèy vokal, on jès vokal é lavwa. Alò, kidonk, jistèman, difèt kè vou menm ou trapé ansèyman, ou konprann ka li té vé, ki chimen i té vé ba zòt, ou éséyé mété'y donk an sòs a la Karayib, ki fè ou ka pwopozé on fòmasyon ki Matnik, ki isidan, an Gwadloup, pou moun pé ay pi lwen adan zafè a rédé moun métrizé vwa yo, kon yo ka di. Alò, sé sa menm, piskè an fòmé mwen èvè Richard Cross. Apré fòmasyon mwen, mwen kréyé lékòl an mwen an Frans. É apré èkspéryans a lékòl-lasa, an fè on kanpo, an stopé on pakèt biten paskè an té bizwen réfléchi vrèman si mwen, si ka an ka fè, é dirèksyon, é ka an vé ansényé. Paskè lè an kréyé fòmasyon an mwen, an fè le pari kè on moun, kèlkèswa nivo-la kè yo yé la, a la fen a fòmasyon-la, an ka pèmèt yo, sa sé té pou dé chantè, an ka pèmèt yo dè rantré si sèn. Avan kè sa fèt, nou té adan on bon larèl, tout moun té ka travay, tout moun té ka antann yo, mé lè jou-la prèsk rivé pou tout moun rantré si sèn, an vwè kè té ni dé réyaksyon ki pa té ka ay avè mwen, sa vé di kè moun koumansé rantré an jalouzi, moun koumansé ka kritiké lòt, et cetera. An pozé mwen la kèsyon, èskè an pa two pré mwen dè métyé ? Paskè si sé mwen fè on métyé, mwen fè moun, ba moun zouti pou yo vin pi mové, an préféré pa fè'y. Donk, an pran on rèkil pa rapò a sa. Apré 2 zan kè an maké, san té ni a maké, an pran la désizyon dè rantré an péyi an mwen, paskè an konprann kè an pa a kaz an mwen, é péyi an mwen bizwen mwen. An rantré an 2016. Avan an rantré, an di Richard Cross, an ka rantré an péyi an mwen. Kòm an ka rantré an péyi an mwen, an té vlé kè fòmasyon-lasa, kè an dékouvè èvè'y, èvè tou sa i pòté ban mwen, an sèten kè i ké pòté ba timoun a péyi an mwen. Donk, lè an ké paré, an ké kriyé'y. I di mwen non, an pa oblijé kriyé'y, i ja ni moun-la ki fo an Gwadloup. É an mandé ki moun, di mwen sé mwen. An di an kè mwen, a, an pa té sav si misyé ni konfyans adan mwen, ében, a pa mwen ki ké douté dè mwen, donk an ké ay vwè. Si an pa fè, an pa sav. Sé konsa kè an lansé fòmasyon Richard Cross an 2016, 2017. Donk, prèmyé lanné-la, sé té 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. É apré, pa rapò a tou sa i fèt, Covid é tou sa, yo mandé nou dè òganizé nou pou fè pwòp fòmasyon nou. Sé la nou kréyé Pédagoji Vokal Karayib, kè nou ka kriyé PEDAVKA. PEDAVKA. Alò, jistèman, ou ni dé asosyasyon ka édé'w mèt tou sa an plas. Alò, IMDC an Matinik é avè Vokalité an Gwadloup. An ki jan sa ka pasé ? É an menm di tan, an vwè kè ou éséyé mèt sa an mannyè sèryé, dafwa moun ki ka grandi adan zafè fòmasion, yo ké vwè ke i òganizé, i labélizé Kalliopi, donk sa vé di biten-la solid. Wi, sa enpòtan. Sa vé di ke mwen ka di ke nou pa ni dwa jwé avè vi a moun, paske lè ou ka trété la question de la voix, ou adan entimité a an moun kèlkepa. Ou on jan ka jwé on wòl détèminan adan direksion-la ke moun-lan ké ba, sans-la moun-lan ké ba vi a'y, d'un point de vue professionnel. Donk sa enpòtan ke ou ka rantré adan entimité, adan idantité, adan moun-lan ka envité'w adan espas a'y, fò'w pwofésionèl. I ni anlo moun ki ka ni dé travè dans le sens que par manque de compétences pédagogiques, techniques ou autres, yo ka tronpé yo dé métié, yo ka jwé le rôle de gourou, donk yo ka pran dé pozision, oubien yo ka rantré adan dé chéma sikolojizan. Nou pa la pou sa, sétadi ke nou sé dé pwofésionèl, avè dé tèm, dé règ, dé prensip, avè on chart bien prési, é an ka pansé ke sa enpòtan ke tout moun tann sa an kay di, sé ke a pa paske ou konnèt on biten, ou sav on biten bon pou on moun, ke ou sav kijan pou ba'y li. Donk sa enpòtan adan sa an ka transmèt, ke nou ka kriyé la pédagoji, sé sav kijan pou mennen moun-lan a atenn sa ou ni a transmèt li pou i pé sa atenn objektif a'y. Dakò. É an vwè ke alantou a'w, ou ni dé moun, bon, ke Gwadloup nou konnèt, en, Yannick Cabrion, Marie-Line Dahomey. Donk, ou vréman adan lanviwonaj a'w dé moun ki yo menm pasé pa la dayè. Wi, sé sa ki enpòtan, sé ke sa an ka pòté, sé on biten ke nou ka kriyé adan fransé inovan, paske déja, la an palé dè sa an 2016, moun pa té sav ke sa té ka ègzisté, coaching vocal. Dòt moun, wi, dé moun ki vwayajé, dé moun ki té si dòt labèl, mé o nivo popilè, sa pa té ko ka bay. É sé vré ke pou mwen, sa enpòtan ke an ka fonksioné avè dé moun ki ka ba'w dé garanti dè konpétans, paske divini a péyi-la ka pasé pa chimen-lasa osi. É ou té ka palé dè sé striktir-la, Marie-Line Dahomey, sé i ki prézidant a Voix Qualité, mé kòm nou si Lakarayib, nou bizwen on striktir osi dè Lakarayib, pa fòséman dè Lagwadloup, ki ka pèmèt ke nou ka pé réyoné é bay sa nou ni a bay adan tout Karayib-la. Donk, i ni on SAS, on sosiété an Matinik, IMDC, ki li, i ka jwé on wòl fondal paske sé li ki ka sèvi dè baz pou travay-lasa, sétadi sant dè fòmasion, avè tout agréman é sètifikasion ki ka ègzijé lè ou vé pwopozé on fòmasion pwofésionalizant. Sa vé di ke la, on moun ka aprann on métié. Sa vé di ke dèyè dèwò sa, i ni dé zòganis kon l'AFDAS pou dé moun ki artis, ki entèmitan dè spèktak, kon Pôle emploi ou dòt striktir, OPCO, ki pé finansé fòmasion-lasa. Dakò. Alò, kidonk, lè ou di ou ka ataké'w a Lakarayib, sa vé di, sé kou-la, ki lang nou ka palé? Nou ka palé fransé, nou ka palé kréyòl? Pétèt panyòl é anglé pou dòt moun osi an Karayib-la konprann? On jou sa ké vin ke nou ké palé panyòl é anglé, é an ka swété sa. Mé an ka voyé on clin d'œil anlè lidé a Chabela, paske nou té ni larèl-lasa, lentansion dè dévlopé èvè'y dan Lakarayib, mé ni dòt moun ka palé dòt lang. Mé wi, éfèktivman, nou ka palé an kréyòl. An ka palé anlo an kréyòl lè an ka fè fòmasion-la. É an ka vwè ke lè an ka bay sé èsplikasion-la an kréyòl, i ni dé moun ki ka konprann pi byen. É sa ka fè pati dè on chimen ki endispansab. Lè ou vé rantré an kontak avè on moun, transmèt li on biten, fò mété'w a nivo a moun-la. Si ou pa mété'w a nivo a moun-la, ou ka fòsé moun-la. Dakò. Alò, pou moun ki té vé, apré yo tann pawòl-la, té vé patisipé adan fòmasion-lasa ki ka koumansé, nou di, le 6 novanm, pi bout an févriyé 2024, an ki jan pou i fè? Ki moun ka hélé? Ében, nou, jou-la nou yé la jòdi-la, nou tou pré débi a fòmasion-la, mé i ni plizyè solision. Prèmyé solision-la, sé té ke moun kriyé nou vit, vit, vitman, pou nou pé sa mété an plas on finansman, on otofinansman èvè yo, posibilité ke yo péyé an plizyè fwa, ke nou twouvé on aranjman. Mé sa sèten ke pou le 6, a dat-la nou yé la, sa ké enposib ke i ni on finansman pa on òganism d'Éta. Mé I toujou ni an solision, paske priyorité an nou, sé dè mété biten-la a nivo a tout moun pou pèmèt a an maksimòm dè moun ni aksè. Si an moun pé pa enskri adan fòmasion-la pou tout fòmasion-la, i pé mandé dè ni fòmasion-la pa ti mòso, yo ka kriyé sa dé modil. É donk, fò yo alé si sa yo ka kriyé sit entènèt a PEDAVCA, Pédagogie Vocale Caraïbe, PEDAVKA. PEDAVCA. Si ou alé anlè pedavca.com, ou ké ni enfòmasion, ou ké ni planning a fòmasion-la, ou ké ni lèspri a fòmasion-la, lé valè ke nou ka défann an fòmasion-la, ou ké ni an sèten nonb dè enfòmasion ki ké fè ke moun-la ké pé chwazi tèm-la ki ka entérésé'y. Mé dè tout fason, sé an fòmasion ki ké rèfèt, an pé pa di ki ké fèt an janvié ni févriyé, mé antouka, nou ké rèfè'y é nou ka woulé. Dakò. Alò, pou nou bout, an ka raplé dé niméwo téléfòn. Donk, Vokalité an Gwadloup, sé 06 90 97 22 02. É pou an Matinik avè IMDC, nou ni 06 96 80 03 38 49. Mèsi anpil ou jwenn avè nou asi Radio Côte Caraïbe. É nou ja konprann ke vwa an nou sé enpòtan, sé la nou ka transmèt anlo biten. Nou ka rété konèkté asi Radio Côte Caraïbe, épi nou ka suiv José Gérard Toussé, ki la pou fè nou konnèt sa i andidan an nou pou nou ay pi lwen. Mèsi anpil. Ben, mèsi, sé enki sa an pé di. É pran prékosion. Adan on dòt. C'était Parole d'actualité sur Radio Côte Caraïbe.